Төрөт олоктоого аяк саана хомоктор үлөнүн каатчылыыларын тухунан бу күндөргө эл төмөнгө правительство чагы болду. Төрөт олоктоого аяк саана котуго муктар олору седдеригер бу күнгө 3,6 тыгынчаттан такса үлөлүр 40 такны хеленне. Мантан 35 тыгынча кехи коту мына артикул өндөргө олорор. Сахастат көрдөрүнүн республикага 11 тыгынчаттан такса кехи үлөтө суугунан агыллар мантан 3 тыгынчаты котугер кимте олоктоктурам. Александра Хлопкова салгыр. Хоту табай ититигар икен арары тыынча кеулелер, онын түрүт жарыгы жөн қаллары бұ сүрін сыл боларын мұнне қабелет әтлер. Холбрау сияны луғын жүкәгір нехилегар жөн жарықтақ болудың қачияры радовой апшенын итерер саналы ақтыр. Нехилекке сүз кеулер болағына аңара анал пасобия қарчытынан аяғын иттер. Бәл ұқты ақтырын тұман, хочуманның үріққ Ол бапруған тұрыр сәргіл. Ол территория таманныңық бөлі етуғы апширынай, оның маңық табасыл жәнсіптақ территория еті бар. Тәрінніққа оңты тақсық кейхілілен сөп. Ана абырыл ұғығыр үлі соқ дер табылы бат. Манна үлілер бөдің промышлынай тірілтелергі олықтауқтыр үлілерін аған бей продукциятын қамағатық бәтіраллар. Табай ететін көрдір өте мер республикаға бір бастың. Оларын ана абырға ордық жақталар жарыға соқтыр ден білінәлілер. Маныққа бизнес инкубатор арылы бұдығыр түрі таңағы тегеге тірілті арай біттіра. Қама ең ең олықтақ нәйле нәғалылтата өйе білі оғынан білігін. Хан бастан, конечно, үкіғылағыта бігі бизнес-центрден, инкубаторден тұтылы бұта, именно кенлерге бұд үлілілерігер, жарықтан аларығер, бейлері-бейлерің қачыналарығер ден ондық көрін тұран. Қамы ең ең оны бастан үлілінер дәқтеріне тағаран көз біттірі. Оның болдағына набыр от, мен анабыр, үтіннік жұнырға бір бастықы ошарат кілінері өйе, кілінері бұд, именні үлі болуынан бейлерін қақшын аларығар өйе біл болуқтаға тілі, дейін рейм. Әйелгі сылы Егор Борисов анал тұға етігар нәйленіне жарыптақ болудығыр көмілі үйіз ұлынан білдер біді. Маныққа мұнияққа сүрін болғымтану Предпринимательство министерства тын жон жарыптақ болудың департаментінің хүкімі қаржытын ордық құтылыстарға берінген әттілер. Құтылу әргімді жонын сәргетін ұлыған жағын көрір бұллаққа түріт жарықты әбәстіқ ол таба етікті балықтағын, бұлтағын, әте вопростарға бұ кәнекі ғыларға ұлыған қымсағына дене болылар. Бейін әтті бірген сер от білген түріт жарық серінен білдерілен тұрыр. Оны бұ хеддерге де бейге оңырын тағарылақ, производствоны құлыбыра ағаяқ күра кімталақ, ұрдыбой әпшенелер болуын, жон әргенің үлілер ұсловетін тәрерге ұлған программы ұлылықтақ деген өбіт. Мұннақ түмігінен ордық құтығыл ұстарға жарықтақ болуыны қатшы еулетін местетігір көрін қаз бірге муниципалитеті қытары бірге өлелігінгенің ұрдылар. Етенне түрі жарғым нұбаққа жон әбейді құттақ болудың қатшы ерге өлені бұланыр тауғыз тоғын білет әтілер. Александра Хлопкова, Владимир Павлов, Сағат телевидениеті, Джокускай.